Ah, un bon sommeil réparateur. Dans la forêt, on croirait pas, mais c'est bruyant. C'est très bruyant. Il y a le bruit du loup, de l'ours, des oiseaux, etc. Et peut-être même votre conjoint ou votre conjointe qui ronfle. Donc pensez aux protections utiles sommeil, standard ou sur mesure, pour une nuit en pleine forêt, tranquille. Et bonne audition.